Ya'ahowu ndra ama ina ba talifusö fefu, da tabaso khöda zura ni'amoni'ö nihalö moroi ba sura Matai'o faza 1. Tua Yesu, fa'atumbunia. Sura mböröta Yesu Keriso, ma'uwu Dawido andrö, ma'uwu Gaberahamo. Iza'aki nono Gaberahamo, Yakobo nono Giza'aki, Yuda nono Yakobo ba talifusönia andrö, Feresi nono Yuda ba Sera, ononia khö Damara andrö, Eseromo nono Weresi, Aramo nono Geseromo, Aminadabi nono Garamo, Na'aso nono Gaminadabi, Salemo nono Na'aso, Boasi nono Zalemo, ononia khö Rakhaba andrö, Yobedi nono Mboasi, ononia khö Ruti andrö. Iza'i, Iza'i nono Yobedi, Dawido nono Giza'i, Dawido razo andrö, Selomo nono Dawido, ononia khö wo'omo Guria andrö, Rehabeamo nono Zelomo, Abia nono Rehabeamo, Asa nono Gabia, Yozafati nono Asa, Yoramo nono Yozafati, Usia nono Yoramo, Yotamo nono Usia, Ahasi nono Yotamo, Hisikia nono Gahasi, Manase nono Hisikia, Amoni nono Manase, Yosia nono Gamoni, Yekhonia nono Yosia ba talifusönia andrö, me luo tefawu'a ira me te'ohe ba Mbabilonia. Ba me no aefa tefawu'a ira, me te'ohe ba Mbabilona, ba mo'ono Yekhonia, Selatieli nononia, Serubabeli nono Zelatieli, Abiudi nono Zerubabeli, Eliaki nono Gabiudi, Asori nono Geliaki, Sadoki nono Gasori, Akhimi nono Zadoki, Eliudi nono Gakhimi, Eleasari nono Geliudi, Matana nono Geleasari, Yakobo nono Matana, Yosefo nono Yakobo, Yosefo fo'omo Maria andrö, ina Yesu, nifotöi Keriso. Tobali 14 nga'ötö fefu, i'otarai Gaberahamo irugi Dawido, ba 14 nga'ötö i'otarai Dawido irugi tefawu'a ira te'ohe ba Mbabilona, ba i'otarai tefawu'a ira te'ohe ba Mbabilona irugi Keriso, ba 14 nga'ötö zui. Ba si mane wa'atumbu Yesu Keriso andrö. Me no ifohu nina Yesu Maria Yosefo andrö, me lö sorudu ira na, ba terongo manabina ia khö Geheha Ni'amoni'ö. Ba iböhöi manö ia mena'ö Yosefo, so niha ya'ia, lö i'ombakha'ö me niha satulö ia, lö edöna i'ailasi. Ba me ifatoutou tödönia da'ö, ba hiza, oroma khönia mala'ika Zo'aya ba wangifi, imane, "He Yosefo, ma'uwu Dawido, böi ata'ufi wangai Maria andrö nihamö, tabina andrö si so ba dalunia ba no moroi ba Geheha Ni'amoni'ö. Ba madono ia dania ono matua, ba öbe'e töi nono andrö Yesu, me ya'ia zangefa'ö banuania ba horöra." Ena'ö itörö niŵa'ö Zo'aya, ni'ombakha'ö zama'ele'ö andrö si manö da'ö fefu, imane sama'ele'ö andrö, "Hiza, so dania nono alawe sanabina, ba madono ono matua." Ba labe'e töi nono andrö Emanueli, awöda Lowalangi, geluahania na la'ali ba li niha. Ba me tokea Yosefo, ba i'o'ö niŵa'ö mala'ika Zo'aya andrö khönia, ihalö nihania, ba lö orudu ira irugi madono ia ono matua, ba ibe'e töi nono Yesu.